ka wan chini. Am jngai ne? Wan ya gari ni. Dep sandal mynta na? Wa da yoo i toh wa katæ bidet yong nga ku ni corona. Tæ khamtam, kamwa da yoo i kham jur chu u ban ya mynchwa, ban ya mynsnem. Tæ ka solution, the only solution kamwa ong ki toh wa u vaccination donhi. Tæ kamtæ mut kamwa da kyntu ka sorkar, da kyntu i paidbah da waroh, kamwa da pynlait ki katæ da yoh i 18 snem chijrong u inject. Tæ sñiawbha i wan phi chakhmat, tæ u chim bynta lang phi, khnang u yoh i u pynduna i saphriang i u corona. Ha nga samen samen, u ong ba nga ym em jingarkate no, toh mar sdang i ka da ka website, nga register wa da. Tæ i ten wan chong ha kiwi kiwi ma, chong i jingsñiaw yong i samen. Tangwa bun sien mut ha jingyoo yong nga wa kiwi wan ki bru toh wa dang tensar ki. Tensar ki boi em side effect ne boi em kiwi kiwi toh wan mut, wa yoh ki na bynta vaccination. Tæ khamtam kamwa da yoo i na net mut bun sien ye yoh ki khubor bha ne wa sih le, da em kini ka miscommunication ma kam da ong i. Tæ kam ya nga samen da nga ym em tæ nya. Ko da kwah i wan ne ka sngi chim i ka tika toh wa yoh i mut na ka sorkar mo, mut wa da e ki i mut da 18 snem chyneng, wa da phah ko mut wa kam i paidbah mut i chim i kini ka dawai ya u. Mut yoh ya dai tæ na kini ka khlap COVID-19. Chisien pyrkhat mut em ba itæ ka jingartatien mo, tæ sñiawtieñ boi mut man mar dep inject toh, ya toh mut im. Ya boi jia ka man. Boi ya jia mut i wan wan chitom de mut itæ em ka jingartatien toh man de yoh mut na. Kini khubor na ka sorkar toh mut ko bha ko miet ni tæ ban i chakhmat tæ ban chim yoh chim kini ka COVID-19. Hadien wa da tip i jingpynbna yong ka sorkar wa daw em kam kani ka injection. Sñiawkmen bha hadooh katæ katæ neibhah nadooh ki snem mynchwa thooh i u yoh kam kini ki dawai. Tæ hadien da tip i da jahan bha iwa e kini injection. Hynrei wa ym pu poi katæ ka snem yong i ong ba dang pu yoh, tæ dang ne ka sngi tæ i ngooh yow Blai wa ngait ya lyngba yong kini ki dawai man wa ka lad ka jingyarap i, yow yada i na uni u khñiang jingpang. Tæ em phi ki yi ka khubor ong yow kyntu ya kiwi twan ki paralok kiwa dang artatien, lane kiwa ym pu chim ya kani ka tika? Tæ nga neiliang yong nga, kyrpad o ya kiwi twan, hei jooh i por le e mynsiem ya phi kiwi twan sñiawbha mih chakhmat o sñiawthooh ini i por toh hap i da yaknieh yow yoh ya kini ki injection. Tæ ymtoh u tieñ sar ri, ymtoh i wan wan ri lai chakhmat neibhah kam ki bru hap i u mih na yung na sem. Ymtoh wa yoh u chong hapoh yung, hynrei dang yatyngkhuh ya ki bru. Ngait iwa lyngba kani ka injection yow yada ka ya i. Tæ kyrpad ya phi, kyntu ya phi la kiwi twan ki paralok ya i sñiawbha lai chakhmat yow yoh phi kani ka injection yow man ko ka jingyada ya i. Lyngba uni u kjut wa yoo i katni wa da him iwa boon ki mynsiem yong ki bru. Toh wa, kam ong le wa toh wa ya gari man driver. Mynta le toh wa da sñiaw da ku pa kani ka kjut. Tæ wa da sñiaw kwah le da dum chwa toh wa da sñiaw khana prom kiwa ong wa da em dawa ne, wa inject. Tæ neitæ daw nga da kwah, em kini paralok u sah chini cha Jowai, tæ kiwa pynleh nga kani ka inject kini dawa ko ong kini hap book de book no ko nu leh, tæ kiwa pynleh nga, tæ phone ki nga, tæ kylli ki kwah inject phi mo kwah phi, tæ ong kwah ko, tæ kiwa pynleh nga, tæ next step tæ wan chadooh chini cha Jowai, inject chini cha Jowai. Tæ kat ha nga samen, ngam em sñiaw artatien o, nga tang nadooh mynchwa sñiaw kwah toh wa tæ kjut mo, da em kam dawa hi, toh da dawa hi wow ye u pynwir i kjut. Tæ ngam em sñiaw artatien i tæ inject.